Гьали бирдагъы гьадис Умму Гьабибатдан, радияллагьу ангьу, 1117-нчи гьадис. Къала Расулуллагь, Пайхаммар гьали энни айта тура бизге. Гьали биз англадыкъ гьали бугюнче Пайхаммар алайгьиссалам этеген затны. Гьали биз англажакъбыз Пайхаммар негер этгенин бизге, бизин де чакъырагъанын шону этме. Гьали бир-бир адамлар айтып къоюп бола, Пайхаммар о для себя оьзю этеди олай деп. Умматгъа ёкъ ону деп айтып къоюп бола бир-бир адамлар. Шолай болмасын учун башгъа гьадислер де бола, шону токъташдырагъан. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Ман гьафаза ала арбаи ракаатин къабла ззугьри ва арбаин баъдагьа, гьаррамагьуллагьу алан нар», – дей. Ким тюш намазны алдында дёрт ракаат ратибат намаз къылса ва артында дёрт ракаат ратибат намаз къылса, шону Аллагьу Таала жагьаннамгъа шо адамны гьарам этер деди. Гьай, мунда бизин Пайхаммар алайгьиссалам чакъыра тура ратибатлар къылмагъа. Дёрт ракаат ратибатны арасын бёлюп къыласан, экишер этип. Эки ратибат, эки ратибат. Сюйсенг, къошуп къылып къойсанг да ярай. О бизде юрюлмеген къошуп. Сюйсенг, дёрт ракаатны къошуп къылып къойсанг да ярайгъан ярай. Аллагьу Таала жагьаннамгъа гьарам этер деген затны маънасы недир сени чархынгны? Имамлар айта, жагьаннамда къалмакъ сагъа болмас дей. Гюнагьларынг болуп къалса да, башгъа гьар адамны гюнагьы бола оьзюню. Шо адам шо намазланы юрюте буса, башгъа гюнагьлары болса да, Аллагьу Таала шо адамны жагьаннамда чархы къалмагъа къоймас дей. Гьаррамагьуллагь дегенде. Ва казалика туаввалу ривая: «Лам тамассагьун нар». Жагьаннамны оту тиймес дегенни имамлар онда маънасы чечген, даим къалагъан кюйде тиймес деген. Гьали, масала, бир адам сюйген гюнагьын этип, ва дёрт ракаат алдында, дёрт ракаат артында намаз къылса, гьарам болур деп айтгъан чы Пайхаммар. Я, мен сюйген затымны да этемен, суннат намазланы да этемен чи. Мен по-любому, магъа гарантия бар, не этсем де мен жагьаннамгъа гьарам этген мени деп, прямой маънасын англасанг, гёремисен, гьадисни прямой маънасын о алимлер сагъа айта, эй, ону прямой болгъанда, ону башгъа маъналары бар. Булай маъналары бар. Этген гюнагьланы, гишини инжитгенмисен, зулму этгенмисен, къыйнагъанмысан, жагьаннам малын ашагъанмысан, риба къазангъанмысан, ички ичгенмисен, ички ичген кюйде оьлюп гетгенмисен, бакъ, сагъа о тиймей къалып болмай, тие деп айтгъан кёп гьадислер бар. Бу гьарам болар деген затны маънасы, алайса, шо оьзюгер полный жагьаннамда къала алмакъ бар чы. Шо гьарам болар деген маъна деп алимлер шолай чече, шолай гьадислени, гёремисиз? О саялы охумаса, билмесе болмай биз аны. Этебиз. Гьа, бир де гьадисде айта. Гьа, шу гьадисге дагъы да имамлар маъна чечип айта. Гьаррамагьуллагь дегенде, шо адамны чархы Аллагьу Таала жагьаннамгъа гьарам этер деп, шо ратиба, тюш намазны алдында, артында намаз къыла буса, суннатланы. Шо адам оьлегенде, гьали адам имансыз оьлюп де бола чы адам. Гюнагьлар эте туруп, бир нече яхшы адам буса, гьарам кюйде, яман кюйде оьлюп бола, динден тайып бола. Шо намазлар шогъар бир страховка йимик, оьлегенде шону иман булан оьлеген кюйде этер деген. Бир баракаты тиер деген зат, англадыгъызмы? Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гёрдюнгмю? Бу да яхшы.